Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, Lendi le 10 Zen. Nou pou konmans avek bann gran tit. Lapolis i konfirmen ki zot in ramas de lekor ozordi, enn North East Point e en lot Anse Louis. Komisyon Elektoral i termin konsiltasyon avek bann parti politik lo bann lamannman ki'n ganny propoze dan lalwa bann parti politik. Proze SWIO Fish 3, proze ki annan pour fer avek zesyon bann zone maritim e devlopman sekter lapes, pe terminen sa mwan e Sesel pe kontinyen benefisye avek finansman anba sa proze. Sa nef Iranyen ki ti'n ganny entersepte abor en dav avek sa ki lotorite i soupsonnen i drog ilegal in pas Ankour bomaten. Lakademi Kreol i fer kado bann etidyan lekol La Digue plizyer kopi diksyoner ek liv. Nou pas lo bann detay. Sa zenn onm ki son lekor in ganny vwar dan en zarden akote son lakour Seaview Estate, North East Point, in ganny idantifye konman Roger Nisset, ki annan 31 an. Se ti en manm son fanmir ki ti vwar li pa pe reazir bomaten e dapre lapolis, dernyen fwa ki Roger ti ganny vwar ti yer 10 er diswar. Lapolis pe fer en lanket an atandan rapor rezilta letopsi pour determin lakoz e sirkonstans otour son lanmor. E lapolis in osi konfirmen ki se lekor Darius Loze, ki dan son ventenn lannen, ki ti ganny dekouver dan en bwa Anse Louis ta ozordi apremidi. Lekor Darius, ki sorti Anse Louis dan distrik Anse Boileau, ti akote en lakaz abandonnen. Komisyon Elektoral in termin konsiltasyon avek bann parti politik lo bann lamannman ki'n ganny propoze dan lalwa bann parti politik. Sa i bann konsern ki komisyon li menm e bann diferan partner, enkli bann parti politik, in souleve apre dernyen eleksyon 2020. Konsiltasyon ti konmanse lannen pase e dernyen faz sa konsiltasyon in fer ozordi kot biro Komisyon Elektoral. Prosen konsiltasyon la prezan pou lo lalwa eleksyon. Kot sa konsiltasyon, ti annan reprezantan tou le senk parti politik ki'n anrezistre, sa United Seychelles, Seychelles United Movement, Seychelles National Alliance Party, One Seychelles ek Linyon Demokratik Seselwa. Osi prezan ti bann komisyoner Komisyon Elektoral, sef zofisye eleksyon e zofisye senior legal kot Komisyon Elektoral. Se chairman sa komisyon, Danny Lucas, ki ti diriz sa konsiltasyon. Sa i pa zis en kestyon kot biro eleksyon i propoz bann lamannman. Akoz nou'n demann osi avek parti politik. Si zot annan okenn keksoz kwa zot krwar pour dir zot devret met devan, ki devret ganny amande pour fer sir kwa lalwa kwa nou aplike going forward i fair e i anliny avek sa ki bann parti politik zot ekspekte resevwar an term sa lalwa kwa i gouvern lafason kwa zot azir. Plis input kwa nou gannyen avek bann parti politik, i pli bon pour lasante lademokrasi dan Sesel. Msye Lucas i koz lo serten sa bann lamannman kle ki pe ganny propoze. I annan serten lamannman kwa nou'n met devan zot kot i konsern lalyans bann parti politik. Kot parti politik i pa neseserman bezwen form en lot parti pour enkli de ou trwa parti ansanm dan en sel nouvo parti. I annan bann lamannman kwa nou pe propoze kot i konsern bann obligasyon ki parti politik i annan pour prodwir serten dokiman avek biro eleksyon. I bann dokiman neseser ki fer nou kapab fer nou lobligasyon pour nou prezant bann rapor avek biro Prezidan, avek Lasanble Nasyonal. Nou'n remarke ki i annan serten lenstans kot serten parti politik, swa zot pa prodwir sa bann rapor e anvoy kot nou parey lalwa i demande, ouswa zot tard en kantite. Me ler zot tarde, then ki vedir se ki ler nou fer nou rapor, nou pa kapab esper zot audited report antre. So, i annan sa mankman dan sa rapor kwa nou, lalwa i obliz nou pour nou fer. So, sa i enn de bann keksoz kwa nou pe koz lo la. Komisyon Elektoral i osi annan lentansyon fer konsiltasyon avek bann lezot partener. Par egzanp, bann domestic election observers, akoz zot annan en tre gran rol pour zot zwe, zot annan bann inputs ki zot kapab donn nou, ki kapab fer nou bann sistenm, nou bann process mars pli byen. Me pour sa lokazyon osi, nou pe dir osi, si nou ganny sa loportinite ek sa letan, nou anvi osi al fer konsiltasyon direk avek piblik. E nou pe mazinen si i posib pour nou al dan bann rezyon. Ou konnen, ouver sa dyalog direk avek manm popilasyon, ki war zot santi pour dir zot annan serten keksoz kot i konsern parti politik, ki war zot anvi kontribye. Apre sa, pou annan konsiltasyon lo lalwa eleksyon. Lo Elections Act, nou pe prevwar ki war i riske pran nou en pti pe plis letan. Me nou pe esey regarde si nou kapab fini by end of June. Apre sa, nou pe fer konsiltasyon avek bann lot stakeholders. E sa nou pe regarde si nou kapab fer li imedyatman apre, an Zilyet. Nou pe regarde ki pli bon fason pour fer, akoz nou anvi osi al zwenn avek bann elekter, bann dimoun ki war i al vote. Nou pe mazinen ki pli bon fason pour nou fer sa. Nou'n koz avek biro Attorney General, as soon as ki war nou fini konsiltasyon, then nou pou al kot biro Attorney General avek sa bann keksoz ki war nou'n finalize. Kot biro Attorney General, i bezwen fer sir ki okenn bann propozisyon ki war nou anvoy kot li, i anliny avek bann lalwa pei, i anliny avek Konstitisyon. Nou pe atann ki petet avan Oktob, nou'n kapab annan bann amannman ki war i pare pour al devan Lasanble Nasyonal. Chairman Komisyon Elektoral i dir ki konsiltasyon lo sa bann lamannman ki'n ganny propoze dan sa de lalwa apre eleksyon 2020 in ganny en pe retar akoz pandemi COVID-19. SWIOFish 3, en proze pour sekter lapes ki Labank Mondyal e Fon Mondyal pour Lanvironnman in prensipalman finanse pandan sa dernyen 6 an, pe ariv a son lafen sa mwan. Sa proze, avek non an Angle, Third Southwest Indian Ocean Fisheries Governance and Shared Growth, in envesti plis ki 25 milyon dolar Ameriken pour devlop lekonomi ble ek zesyon bann zone maritim. Proze SWIOFish 3, oubyen Third Southwest Indian Ocean Fisheries Governance and Shared Growth, ti komanse an Avril 2018 avek bi prensipal pour devlop diferan laspe sekter lekonomi ble. Atraver sa proze, Sesel in benefisye avek plizyer kalite finansman, 25 milyon dolar an tou. Responsab par enterim sa proze, Daniel Jupiter, i dir ki SWIOFish 3 ti annan plizyer lobzektif letan i ti pe ganny konsevwar. Sa proze li menm in ganny finanse par Labank Mondyal avek GEF, Global Environment Facility, e i en bidze 10 milyon. So, 5 milyon from World Bank, 5 milyon from GEF. E apre proze SWIOFish i project framework for the first Sovereign Blue Bond. So, ankor en 15 milyon dolar. E sa 15 milyon dolar, 3 milyon dolar i ganny administer par SeyCCAT pour Blue Grants Fund. E apre nou annan 12 milyon kot DBS, e sa i pour loan. Loan pour bann proze valer azoute, sustainable development of the blue economy, aquaculture. MSP, Marine Spatial Planning, ti avan SWIOFish. So nou'n vini pour build on it, pour support the development of management plans pour bann sustainable use MPAs. So nou'n build on the MSP. Dezyenm lobzektif i pour support the Mahé Plateau and other fisheries management plan. So improve of fisheries management, akoz en bon pe nou lespes stock pwason pe ganny lapes bokou, pe ganny eksplwate. So dan plas ankouraz peser e lezot endividyel pour al lapes plis, annou azout plis valer ek sa ki nou debarke avek. Enn bann pli gro lekipman ki SWIOFish 3 pe siporte se en bato sirveyans ki'n kout 920 000 dolar e ki pe arive pli tar sa mwan. Dan sekter lapeston, sa proze in siport plan zesyon nasyonal pour ton, in osi finans e fasilit en lesanz avek peser sorti Shetland, Lekos, pour konpran ki mannyer sa landrwa pe zer son resours lapes. Spesyalis sirveyans e evalyasyon sa proze, Tessia Labonte, i dir ki SWIOFish 3 in fer bokou pour ede diversifye lekonomi pei. Thinking about nou bann lobzektif ki nou ti'n set, nou'n achieve several result. Premyerman, dan term management of sustainable use zone, anba sa konponan, nou'n finans en bato pour the Seychelles Fishing Authority ki pou ede patrol nou EEZ. E sa bato in ede pour nou achieve nou lobzektif set anba nou Development Objective 1, akoz nou pe kapab pli byen mannye nou lespas maren. Nou'n osi aste lekipman pour plonze, GPS, ki osi build dan abilite Sesel pour pli byen monitor nou lespas maren. Apre, nou'n osi envesti dan Mahé Plateau, ki nou'n envesti pour nou siport enplimantasyon the Mahé Plateau Co-Management Plan. Apre, nou'n annan en perception survey ki'n ganny fer, ki from rezilta ki nou'n ranmase, nou'n vwar pour dir ki mannyer Seselwa i war pour dir nou lespas maren pe ganny mannye, si zot santi zot in ganny included dan tou regilasyon ki ganny fer, e sa i montre ki Seselwa i santi zot pe ganny enkli dan mannyer nou lespas maren i ganny mannye. Sa proze ti sipoze terminen an Zen lannen pase, me avek pandemi COVID-19 e retar dan lenplimantasyon serten konponan SWIOFish 3, gouvernman ti demande ki proze i ganny prolonze ziska Zen sa lannen. Madanm Jupiter i dir ki sa proze in akonpli bokou, me in osi annan serten defayans. Ler nou'n komanse, par egzanp, akwakiltir, nou ti'n komans depi 2018, me selman, par egzanp, in pran en pe letan pour sa regulation vini, ki ti vin 2021. Se pour sa kekfwa nou pa'n war bann proze akwakiltir vin kot Blue Investment Fund boner. Selman nou'n ganny en pe research and development kot SeyCCAT, ki bann dimoun pe teste parey rock oyster, sea cucumber, mud crab. Selman kekfwa pour vin kot sa loan, kekfwa si nou ti annan sa regilasyon depi avan, oubyen anmenmtan ler nou ti lanse, kekfwa nou ti'n ganny proze. SWIOFish 3 in osi met fondasyon pour lezot proze ki kapab ganny enplimante dan sekter lapes. Sa nef Iranyen ki ti'n ganny entersepte abor en dav dan lanmer Sesel, avek sa ki lotorite i soupsyonnen i drog ilegal, in pas ankour bomaten. Prosekisyon in demann lakour ki sa nef zonm i reste an detansyon, an atandan ki lapolis i kontinyen avek son lanket dan sa ka. Dapre rikord, ti annan anviron 897 kilo rezin kanabis, ouswa ashis, anviron 10 kilo zerbaz kanabis, 7.3 kilo eroin e 3 kilo metamfetamin abor sa dav, ki annan non Al Ramani. Sa dav ti antre kot baz gard lakot Vandredi, apre ki ti'n ganny entersepte dan lanmer Sesel, nordes avek Pralen. E sa nef zonm, zot aze ant 27 a 61 an. Lakademi Kreol i kontinyen son zefor pour promouvwar langaz Kreol dan pei. Ozordi, zot in kot lekol La Digue, kot zot in fer kado bann etidyan plizyer kopi diksyoner ek liv Kreol. Zot in osi pran letan pour pas avek serten etidyan dan laklas. Lakademi Kreol ti fer sorti en diksyoner an Kreol Seselwa Zen lannen pase. I ti swe sa lakademi ki par Fevriye sa lannen, mwan ki langaz maternel i ganny selebre, ki bann lekol i ganny en kopi sa diksyoner. Sa ti ganny fer Mahé, me aprezan Lakademi Kreol i lo bann zil pros. Nou rol pour nou devlop, promouvwar lalang Kreol. E se pour sa, letan nou'n fer nou diksyoner Kreol, ki an parti, anfen, an mazorite in ganny sponsor par UNESCO. E li UNESCO i fer sa plito lo en baz edikasyonnel e i get zanfan lekol an premye. Donk se pour sa nou pe pas kot tou bann lekol lo Mahé, Praslin ek La Digue, nou pe donn zot sa kopi diksyonner. Apre nou annan nou konstitisyon osi ki nou'n tradwir an Kreol Seselwa, e la ankor pour bann zanfan lekol konn zot drwa, pour piblik an zeneral konn zot drwa, e nou, de lalang ki fasil pour zot konpran, nou'n senplifye li. E vwala, apre nou annan liv omonim osi, kot ankor la nou pe zwe en pe ek nou lalang, kot nou montre zot sa larises nou lalang Kreol. Donk vwala rezon pourkwa nou pe distribye sa bann dokiman. Apard etidyan ek ansenyan lekol, lezot zofisye dan lakominote La Digue ti osi ganny en kopi sa diksyonner ek konstitisyon. Ti annan ladministrater distrik, lapolis, lasante, SNYC, Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz, ek MNA. E Msye Rocky Urani i dir i kontan ki in parmi sa group ki'n ganny prezante avek en kopi sa de liv, lefet ki i ti parmi sa premye group zanfan PN ki ti benefisye avek leson Kreol letan Minister Ledikasyon ti entrodwir sa size. E i ti isi kot sa lekol menm La Digue. Mon vreman kontan ki ozordi mon ganny en diksyonner Kreol, pli modern, avek bann vokabiler ki servi osi dan Lasanble Nasyonal, vi ki mon manm Lasanble Nasyonal, ki'n ganny mete ladan. Pour mwan, an alan nou'n vwar ki ler Angle in antre, prezan i annan bokou ki le servi sa tandans pour met Angle ler zot pe koz Kreol. Kantmenm parfwa i annan son ekivalan an Kreol, me zot still le met zot Angle ladan. An vi ki Sesel nou trilang, nou pa kapab anpes dimoun ler i pe koz Kreol met en bout Franse oubyen met Angle, akoz nou annan sa trwa lalang ki nou rekonnet. So nou aksepte. Me selman en diksyonner Kreol i a ed ou konn bann definisyon bann mo Kreol ki petet zanmen ou menm ou'n servi oubyen tande oubyen ou konpran ki sa mo pe dir ler ou tann en dimoun pe dir li. Sa diksyonner Kreol osi i pou ede ki nou bann vokabiler ki nou bann granparan ti servi, i pa ganny perdi. E bann zenn ki vini, nouvo zenerasyon ki vini, zot pou kapab vwar sa bann mo, malgre zot osi zot pou vin avek bann nouvo mo ki pou ganny kreolitize pli tar dan lefitir, akoz nou konnen Kreol pou bezwen kontinyen evolye. So, me selman nou konnen pour dir nou konnen listwar Kreol, bann mo Kreol ki la, ki pou kontinyen alavenir. Pour ed bann zanfan vin pli familye avek bann mo e servi plis vokabiler Kreol ler zot pe koz sa langaz, Lakademi Kreol ti fer en aktivite avek en group etidyan P5 ek en group P6. Ou ti ava anvi aprann ki mannyer i fer mo krwaze avek mo melanze? O konmansman, bann etidyan P5 pa ti asire ki savedir mo krwaze ek mo melanze. Me letan zot ti konpran ki an Angle i vedir crossword, la zot ti pli byen ganny konpran. Aktivite dan P6 ti diferan. Kian Rimele ek Romel Sanguillon i rakont nou sakenn zot zistwar ki zot pe ekrir lo sa karakter ki apel Milor. Manman ti dir ek Milor, "Milor, al rod tiket pour nou al Praslin demen." Milor i fer, "Oke manman, mon ava al rode taler." Ale, ale koumsa, Milor i ariv lo anba kot i rod tiket. Prezan i fer, "Miss," prezan ler i pe pase, i war kat koko. Prezan i fer, i pran sa kat koko, i mont avek kot manman, i fer, "Manman, mon'n fini rod kat koko." Konmsi Milor i pa'n rod tiket kat koko, i al sers kat koko. Wi. En zour Stella ti dir Milor al aste lank ek plim pour ekrir en let. An arivan laboutik, Milor ti rod sis lank. Apre i ti pas obor en laferm, i ti tay deryer en poul pour li al pran plim. Prezan in vin rod plim avek en poul, in aste zis lank laboutik. Bi sa bann aktivite ki pou osi ganny fer Praslin demen, i pour ki bann zanfan i vin pli familye avek sa 22,000 mo ki dan diksyonner Kreol. Anfet, ti annan plizyer liv Kreol an vant ki etidyan, ansenyan ek paran ti kapab aste, ranpli avek sa bann mo ek lekspresyon ki serten pa ganny servi souvan. Malgre bokou ledikasyon, i ankor annan bokou dimoun ki pa zet salte dan bin. Bann zanfan lekol segonder Plaisance ki form parti klib Eco School in deside pour ramas salte dan zalantour zot lekol. Sa aktivite i pour sansibiliz piblik lo lenportans pour lanvironnman. Cornelia Casimir ek Najma Francourt i de etidyan lekol segonder Plaisance ki form parti klib Eco School zot lekol. Ansanm avek bann lezot zanfan dan sa klib, zot in sorti dan zot labitid ozordi pour anmas salte dan de landrwa dan zalantour zot lekol. Sa i lo Lans Roche Caiman e Lagon Roche Caiman ki baliz avek lekol eksepsyonnel e lakres Les Mamelles. Pour le moman, mon'n anmas de trwa bwat juice, bann plastik, bann zafer. Mon anvi netway mon lanvironnman akoz nou pe detri nou menm, so nou ede pa detri li. Nou'n deside pour vin netway en pe lanvironnman akoz la border isi vreman sal. Sa levennman in koensid avek Lazournen Losean ek Lazournen Lanvironnman ki tonm pandan sa mwan Zen. Zot in fer sa aktivite ansanm avek led serten travayer ladministrasyon distrik Plaisance. La mon pe war la, tou lapenti. La, gete bann groser, bann delwil loto, delwil masin, ankor ki bann la, ankor vin fer servis la. I en pe mal pour lanvironnman. So, mon ti a demann zot, bann dimoun ki fer sa, silvouple, pa fer li ankor, akoz i mal. Pe polye nou landrwa, kote nou lanvironnman, sa donn pour nou zanfan demen. Bann zanfan in anmas 40 goni salte ki zot ti'n resevwar avek STC. Bann diferan salte, i konpri boutey, sopin lalkol, bwat sigaret, plastik, galon delwil, vye larou e bwat juice parmi lezot. Ben, nou pe tir salte pour respe ki nou annan pour lanvironnman e pour sansibiliz dimoun. Nou pa pe ganny nanryen, me bann ki pe sali sa landrwa, zot pe asize, zot pe get nou. Ben, nou bezwen vin tir zot pour konsyantiz zot. Me malerezman, zot pa pe konpran. Me selman, nou pe touzour kontinyen donn sa bann legzanp. Nou pe lans en lapel opre bann otorite konserne pour met de trwa bin lo sa semen, akoz napa okenn bin. La ki sa group zanfan lekol e travayer ladministrasyon distrik in netway sa de landrwa, i ti a meyer si manm piblik i pran plis responsabilite anver zot lanvironnman e pa zet salte partou kote. In annan plizyer travay ki lotel Canopy by Hilton in fer pour esey konserv lanvironnman otour sa lotel. Selman dapre bann eksper lanvironnman, i annan plizyer fason ki sa lotel in detri e degrad lanvironnman dan son zalantour. I en pe plis ki 2 mwan depi louvertir lotel Canopy kot Anse La Mouche. Avan ki sa lotel ti ouver, ti annan plizyer group dimoun ki ti eksprim zot konsern e mekontantman anver sa proze. Konsern tel ki lenpak ki konstriksyon sa lotel ti pou annan lo lanvironnman e mangliye dan sa rezyon. La ki lotel in fini ouver e in konmans loperasyon, nou ti apros de zabitan Anse La Mouche ki pasyonnen avek konservasyon lanvironnman pour vwar ki zot panse lo fason ki sa batiman in ganny konstri e si zot krwar in annan okenn lenpak lo lanvironnman e mangliye. Marie-Thérèse Purvis, en aktivis lanvironnman ki reste Anse La Mouche, i krwar ki sa devlopman in annan en lenpak negatif lo lanvironnman otour sa lotel. Mwan, mon'n touzour krwar ki sa pa ti en bon devlopman pour sa landrwa, partikilyerman akoz in detri trwa kar sa lanmar ki ti annan la. E osi, sa lotel i tro gran. I annan 120 lasanm dan en landrwa ki ti en lanmar, e pour zot kapab fer sa, zot in bezwen ranpli en bon bout sa lanmar. E sanmenm sa ki zot in detri trwa kar sa lanmar. I reste zis en pti bout ki annan en pti pe mangliye ladan. E zot in fer en kantite sanzman dan fason ki sa de larivyer ki ti desann dan sa lanmar i pase. Zot met bann rock armoring lo bor landrwa ki ti lanmar ouver. Alor, koman bann plant pou kapab repouse, vreman mon pa war. Madanm Purvis in azoute ki lakantite mangliye dan pei in redwir konsiderableman. 90% mangroves in fini ganny detri. E sirtou, dan lamazorite ka, sete pour fer bann konstriksyon lotel. Alor, sa pti gin, sa 10% ki reste, nou vreman bezwen proteze. E se sa rezon nou ti obzekte, akoz ankor ti en gran landrwa ki ti sirtou annan en lanmar, ki prezan la in ganny detri. Osi, zot in fer bann baraz prezan atraver larivyer pour anpes sediment, letan lapli i tonm for, pour anpes delo labou desann dan larivyer. Sa osi i anpes mouvman pwason, par egzanp, bann pwason ki al ponn dan delo dou, pour fer zot mouvman labitid. Gouvernman, an partikilye Departman Tourism, pa devret konsider fer bann gran lotel ankor dan bann landrwa kot i annan mangroves. Akoz anmenmtan ki nou pe dir, nou konnen pour dir mangroves i en landrwa ki tre enportan, ki abzorb en kantite karbonn, etsetera. Apre lot kote nou detri. E napa bokou ki reste. Gregory Burke, en eksper lanvironnman ki osi en zabitan Anse La Mouche, in dir ki dan son lopinyon, travay ki Canopy in fer lo mangliye i satisfezan, me selman i annan lezot fason ki lotel Canopy in detri lanvironnman. I annan en ta travay ki'n ganny fer. Mon krwar ki i annan problenm ki i annan zis focus ki'n vreman ganny fer lanvironnman lo mangrove. Vi ki ti annan bokou atansyon lo mangrove and wetland habitats, mon war ki zot in fer en bon travay. I annan bann fot, par egzanp, mon war en moman zot ti konmans rock hammering. Be overall, ler ou get sa actual mangrove habitat, sa mon krwar in ganny byen prezerve dan sa landrwa. I annan en ta concrete ki'n ganny mete. I annan bann zafer ki zot in fer byen, be i annan osi bann zafer mon krwar ki zot in fer mal. Resaman ti annan osi bann klersisman bann plant lo lans, zot ti'n tir va, be sa i pou annan bann enplikasyon coastal erosion e tousala. Canopy i annan en gran lespas lo kote lotel ki vir avek lans, kot zot in konble avek beton ater. Msye Burke e Madanm Purvis i dan lagreman ki sa kantite siman i annan en lefe negativ lo lekosistenm e bann zannimo ki ti viv la avan. Sa kantite konble ki zot in fer pour elev nivo sa landrwa, pour fer sa konstriksyon sa lotel 120 lasanm, i vedir ki en kantite bann zannimo ki ti la, krab, ti annan en kantite krab, en kantite kabosoter, bann pti pwason dan larivyer, tousala in disparet. Sa landrwa, ler nou get, ti annan sa mangliye, sa hammock, be sa surrounding area i en wetland habitat still, kot par egzanp, ou annan bann loulou, bann tyangomon, bann zafer koumsa ki viv. E si zot pa ti met concrete dan sa bann habitat, mon pran egzanp, par egzanp, si ou al lotel Hilton, Silhouette Labreeze, ler ou pe marse dan resort, ou war i annan bann trou kot tyangomon i ete, kot lezot krab, mangliye i ete, akoz napa concrete. Concrete i zis bann pti trail kot ou pase. Be ler mon get sa devlopman, i annan en kote kot vreman zot in fer en ta concrete partou. OK, mon pa konnen akoz zot in deside fer sa, be antouka sa i annan en gro lenpak lo sa bann ecosystem surrounding. Bann krab pa pou kapab zanmen fouy zot trou dan sa concrete, alor vreman la ou'n reduce habitat krab pou vin vreman ptipti. An plis ki sa, la, lanmer delo sale, Anse La Mouche in ganny afekte. La zot in fer channel pour met zot outlet pour zot desalinasyon. Zot pa'n kouver, mon war sa i reste en trench ouver, disab ki sorti lo lans pou tonm dan sa trench, e pa pou kapab sorti pour revin lo lans. Deza, ou'n tir bann plant, erosion pou vin pli grav. Nou'n kontakte lotel Canopy plizyer fwa pour en komanter, selman zot pa ankor reponn nou. Rue de Possession in retourn en semen kot transpor i kapab al dan toulede direksyon, parey i ti ete avan 2014, sa ti 10 an pase. Minister Transpor ek son bann lazans konsernen in fer sa sanzman semen konman en lesey pour en semenn. Lentansyon se pour etidye si i ede pour redwir konzesyon trafik dan lavil. Ti ver midi ki lekip SBC ti pas dan bor kot dan zanmirant sa semen pour vwar ki mannyer progresyon trafik ti ete lo sa bout larout. Roger Tremouldji, ki en drayver taksi, e en lot drayver, Gianni Socrate, respektivman, i donn zot reaksyon lo sa sanzman. Mon war i byen, in fer en monte, en desann, fer li tourn parey sa. Me selman, i en trial. We'll see according to one week ki lenpak i annan pour dan nou pei. Me selman, mon vwar li bokou bomaten, menm mon'n servi, mon war, mon happy. Mon'n sorti la lo taxi stand pour mon al Ministry of Health. Mon'n take only 3 minutes. In ed mwan dan plas pour fer sa gran letour pour al laba. I fasilit nou, la koler you 4 er, you dan bomaten pour nou al, pour zanfan lekol, lot. I vin en problenm. E ler aksidan i arive. Me selman, mon krwar prezan i depan lo nou bann drivers pour pran nou responsabilite, parski in demarke, in donn tou nou bann sa, pour nou servi. Well, mon pou dir kit parey i ete la pour le moman. Akoz letan ou pe kalkile, annan de lane desann ki pa fer sans. Pa dir pa fer sans, ou bezwen al en car park, ki letan ou pe gete, ou pou al dan konsesyon, ki la, ou kapab gete la pour apremidi la, mon war li i busy, mon war li i pe flow normal. Selman bann drayver, nou pran responsabilite, nou servi semen byen. Pa bezwen fer neglizans, konmsi, ou konpran? Nou konnen pour dir in sanze, bon, si bomaten en pti pe so, be se mon war li normal. In tourn parey oparavan. Defwa i annan drayver pour ale en pe drol, zis parey bomaten mon pase, mon konmsi konnen, selman i pli bon. Mon war li, definitivman, i bezwen fer efektiv. Pou annan en legzersis emergency kot Airport Enternasyonal demen granmaten. Bi sa legzersis se pour montre bann prosedir e rol ki diferan lazans i bezwen fer dan en ka irzan. Legzersis pou dan zalantour airport. SCAA i dir i oule fer sir ki dimoun dan kominote i okouran sa ki pe pase e ki zot pa devret annan okenn rezon pour efreye. Parey labitid, tou le Mardi, Lasanble Nasyonal i zwenn demen pour son sesyon regilye. Sesyon pou konmans avek en PNQ dirizan lopozisyon pour minis dezinyen. Kestyon pe demann minis pour konfirmen si i annan en sirkiler ki anpes bann manm Lafors Defans partisip dan okenn aktivite politik, menm dan zot letan lwazir, e si sa pa kont zot drwa konstitisyonnel. Apard sa PNQ, i pou annan lezot kestyon pour Minis Lazenes, Spor avek Lafanmir, Marie-Céline Zialor. Bann kestyon i konsern lezislasyon pour dimoun avek dezabilite, larzan pour atlet ki'n ganny meday kot Zwe de Zil, travay renovasyon lo bann fasilite sports Praslin, parmi lezot. I osi annan question without notice pour MNA Anse Royale, Sylvane Lemiel, ki oule en kontrandi lo sports complex Anse Royale. E se la osi ki nou termin bilten pour ozordi swar. Mersi pour swiv.